Hai sahabat Kijaman ya, selamat pagi. Hari ini kita persiapan lagi guys ya, di minggu kedua di Januari. Ini kita bawa 3 jagoan baru. Ini labet kita, ada murai dan ada kacer bolong ya, yang sempat di minggu lalu sempat tampil di gerobak, baik lah. Kita akan coba lagi nih naikkan. Dan sayang sekali nih saat ini kondisi dan lagi hujan lagi, gerimis. Pemirsa sudah kabut, sayang sekali ya hujannya nih. Semoga bisa kondisi hari ini. Oke guys, persiapan udah selesai. Kali ini kita mau naik ke mobil. Kali ini kita menuju ke Tangan ya. Aduh, dalam kondisi ini masih hujan guys, tapi tetap semangat. Kita menuju ke Tangan Amanah. Nah, semoga ada hasil hari ini. Dan hujannya tidak lebat. Di sana kan. Baru ya, lambai dulu.
gitu loh. Alah, geser aja loh. Sir. Lah. Birahin. Si. Kemarin bisa Ya, lah. Hai, coret sudah. Ayo godek habis. Apa enggak? Iya. Alah. Apaan itu lo? Naik lah. Naik. Apa itu rupaan itu? Ganti lagu le. Ganti lagunya le. dan Ganti tomorrow. lagunya le. Alah. Ganti lagi lagunya le. Ganti lagunya le. Ganti lagunya le. Ganti lagunya le. Lihat itu. Mas Jai, santai Mas Jai. Ganti lagunya le. Ganti lagunya. Erot. Alah. Cur. Hai. Nempel terus. Di por tadi 5 menit terakhir. Per menit terakhir. Kasih lagi.